Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Ajay PB. Kali ini kita akan melakukan najur burung busko. Selamat menonton. Oke busko, yang kita gunakan umpan belalang. Oke bosku, kita menggunakan umpan belalang kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bang, kita lanjut lagi. Sedang melihati tajur yang kita pasang pagi tadi. Oke bang, akhirnya kita dapat satu bang. Nah, alhamdulillah bang, satu bang, dapat bang. Oke, berhasil satu bang. Alhamdulillah bang, kita lanjut lagi pergi ke tempat lain dan akhirnya kita dapat lagi bang satu. Kita nyuting sendiri bang. Gak ada tongkatnya bang, terpaksa kita kayak gini. Kita memasang sekitar 25 batang pagi tadi. Yang putus sudah 2 batang bang. Inilah burung ruak-ruak. Oke bang, sudah dapat 2 bang. Yang ketiga ini bang, bisa bang lihat anak
dapat anaknya kita bang, satu. Oke, kita ambil. Ditinggal induknya bang, sangat kasihan dia bang. Oke, kita ambil aja dulu bang, bisa kita rilis nanti. Sangat susah bang nyuting sendiri. Ya lumayan bang, dapat anaknya. Oke bang, kita lanjut lagi. Kita dapat lagi bang, satu. Burung titikusan bang, sudah 4 ekor kita dapat bang. Oke. Oke bang, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like and share, komen, dan subscribe.